Biyaz halat hem tedarlıklar elindä bölä karşılêêr kendi hastalarını küçük operaţiya odasında genç doktor, otolaringolog Aleksandr Bokan. Pazertesi operaţiya günü. Da yakın üülenä o kableder kendi paţientlerini, angılarına diil çoktan yaptı operaţiya. Çoyu insannardan, angıları ona danıştılar, büük saygıylan söleerlär genç uzman için, angısı yoktu bitki yıllar. Onnara sıra gelärdi danışmaa Kişinöv ya da özel doktorlarına. Şindi yapılı hepsi koşullar geçirmää deyni operaţiyaları hem doorulmaa ondan sora, nışannêêrlar insannar. Hepsi gözäl, dooruldum, как бы, boğazım bişey acımêêr. Hepsi islää, hepsi doorularım, как бы, gitgidä taa kablederim. Как бы, bakêrım, ii deyni olsun. O da gelerim iki aftada bir kerä bakêr. Baarımıza hepsi gözäl. Я с своим лор-врачом познакомилась в прошлом году. Bän kendi doktorlan konuştum geçän yıl. Geldim ona ilaçlanmaa. Baktı da söledi, neçin taa bendä çıkarmadılar glandaları. Bän korkardım. Ama inandım ona, pek sevindim, ani bizdä var bölä genç hem becerikli doktor. Zanaatın ayırması için bizim kahraman gücenmeer, taa küçüktän büüdü mediklerin aylesindä. Da ayırarkana kendisinä zanaat, soruş gitmää osa gitmemää mediţina uuruna, durmazdı. Ama ayırdı maasuz otolaringologiyayı derslerin birisindä da hiç gücenmedi. Всё случилось в один момент, когда на Hepsi oldu bir kıpında, bir lor uurunda derstä gördüm resimdä pereponkanın plastikasını, nicä yapêrlar. Orada vardı altı çeşit. Bän bunu pek beendim, zerä gördüm, ani o pek küçük, da tedarlıklar da pek küçük. Operaţiya yapılêr mikroskop altında. Da bän kendimä söledim, ani bän bunu isteerim. Инструменты, так сказать, микроскопические, оперируют под микроскопом. Я сказал, что я это хочу делать. Başarıp medik institutunu, Aleksandr bıkıp büük kasabanın şamatalıına kararladı gelmää Komrada. Nicä nışannêêr kendisi doktor, avtonomiyada onu kablettilär büük havezlän, nicä kolegaları, ölä dä paţientleri. Я встретился с коллегой, который здесь уже работает. И он сказал: «Давай иди к нам, Bän karşı geldim kolegama da o söledi: gel bizä, bizdä yok doktor. Var bolniţa, tedarlıklar. Geldim, beendim. Lafettim bolniţanın başınnan da bir aftanın içindä hepsi çözüldü. Bän hiç düşünmedim, ani kalacam Komratta. Ama istärdim gitmää Kişinövdan da işlemää hastalarlan, angıları beni sayêrlar hem kimä lääzım benim yardımım. Которым нужно моё внимание. Genç doktorun kolegası hem asistenti nışannêêr, ani Aleksandr Stepanoviçin gelmesi mediklerin sırasına verdi kolaylık çoyu insannara kabletmää hızlı hem konsultativ medik yardımını erindä. Зачастую нам необходимо было отправлять, направлять наших пациентов в Кишинёв или в частную клинику. Sıra gelärdi bizä hastaları yollamaa Kişinöva ya da özel klinikalara. Vardı fukaarä insannar, angılarına lääzımdı hızlı yardım da yoktu neylän onu kabletsinnär. Onun için biz sevineriz, ani o geldi bizä da bän onun asistenti. Частному доктору. Поэтому мы очень рады, я ассистирую Александра Степановича. Büün devlet verer finans hem material yardımını genç uzmannara, angıları hazır çalışmaa devletin dolaylarında. Bölä yardımı kableder Aleksandr Bokan da. Да, эту финансовую поддержку я ощутил, я знал. Finans yardımını bän duydum. Bän bilärdim, ani açan gelecäm burada işlemää, ki olacek yardım devlet tarafından. Da bu oldu ii argument, ki ayırmaa Komradı. Zerä Komrat da tutturdu eni uzmannarı. Потому что Комрат тоже поддержал финансово новых специалистов. Otolaringologun plannarında bu yakınnarda diil sade yapmaa operaţiyaları boozunda, ama rinoplastikayı da geçirmää. Bu iş için var hepsi koşullar hem eni avadannıklar. Aleksandr uzman kendi işindä. Bu iş için söleerlär alışmış paţientlar. Kimdä olacek problemalar bölä, Kişinöva gitmesin, bizdä var burada islää genç çocuk, annaması var. Te o kadar. Komrade. Bizdä peydalandı otolaringolog da biz ona danışêrız, bu pek islää, ani var nicä erindä kabletmää yardımı. Bizim kahraman taa kendi karyerasının ilk basamaklarında, ama şindän sora var diil bir hasta, angılarını o alıştırdı. Onun işindä yardımcı olêr kabledilmiş bilgilär, sevgi insannara hem kolegaların yardımı. Zinaida Kanţer, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçi, GRT Haberlär.